IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Maragsakan ti City Agriculture Office agapot na pintas ti apit nga Santya iti dato yung atawen italaing weekend Idol Bernard ni white iti Watermelon Festival iti Barangay 28 iti Lawag City na dumadumang variety iti Santya iti Inbida dagiti Manalon iti nakamatang barangay adda iti nalabag nga Santya adda iti Long Santya Idol Bernard ito kitakain mas iti tubog iti Santya. Sigon kini Miss Sheila Pelak detoy panakaibida dagiti Santya babaen iti tulong dagiti farm technician iti sila tinawag ngayon pintas iti apit iti agdama kit adot ti supply iti Santya iti buti nga lugar nga patok ng runa kadagitay adaan iti high blood Idol Bernard ti Santya kit na nang iti nutrients ng stameten na pintas ng alternatibo para iti panaginom iti danom malaksid iti barangay 28 iti Lalawag City na pamat naki-harvest iti Provincial Agriculture Office iti iliti Bakara iti barangay Kasilan nga truck nga Santya iti naamid na iti rito nga weekend. So happy Watermelon Festival iti probinsya ti Ilocos Norte kangrunan iti siyudad ti Lawag. Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen.